Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Julai 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bála hotá hoi ar bura hotá hoi, ze hotá hoiyum hoiyum. Zikir to aiyó zagói. Allar namor baade maincé fusár goré de. Ze honó uggwá manúic zodi lot fa, "Ó Allah, añárar decót hálot ki? Añárar amir sáfor hálot ki? Añárar fouji báiyaindor hálot ki?" Fottí uggwá báiye zodi lot fa, e hotágan fusár goré. Decór hálot ki? Añárar amir sáfor hálot ki? Kúci lage yad gori goillé. Aró nizor yadete, nizor yadgirir mazé foórai no farir. Ar hodún maincé baátte fusár goré de hítara etminanollá fusár goittó aileyó aró zolani beci ó. Decór hóbor ki, koumor hóbor ki? Ónora entezar goró, ankarib. Zikir ziyán gorór, yíanor fol fai zaibagói. Allah zodi toufik de. Bout zoldi, bout zoldi, bout zoldi. No fune de, no sine de, no zane de, hóbor no fa de, ítarare loi zai de. Nur Fatri killa ye, aijja hotá yián hoiye, ankarib, ankarib, beci hañsa hañsa, tuáñra Arkanor fol. Hámaká hone ki hoi no faribo ki óibo de yián, Allah behétor zane. Incáallah, beci ankarib tuáñra kessú. Min Aung Hlaing sorkar foila cúrur mazé bút goríbolla sar. Foti dinor mazé hazinna aijja 10 tarikor din raittiya ariya. Ói aijja farar héçe. Oinno mikkátte aiyóre táikke de. Fana loiye de manúic hodún. Bom fuçiyóre mori giyói. Moge yó marer, military yó marer. Uottí drone hámla goijjé, jet plane hámla goijjé, moijjé. Óbi góror guccí tiya. Tin sair zon. Dekíle dil mon perecani ói zagói. Toh kissú gada ókkol, kissú gada ókkol, kuñir ókkol, ínottú azzú no morer. Toi yar bade Min Aung Hlaing e zodi 2025 or mazé giya dibo buli, bút goribo enkor, bút goriyóre, bidir goriyóre, polosire nadiyai di felaibo. Pablike duniyaiye hé sular mazé hítaralló hotá hoibo. Min Aung Hlaing loiyóre ar hotá no hoibo. Bout zoldi kucíc gorer. Min Aung Hlaing e bút goriyóre 2025 or mazé de asé sorkarore dibolla, honó uggwá sorkar bañdí dibolla. Fóti hoóggua part borbadi gorí diyé dé eçé 20 part, mani tuáñra búthor laikká noó en hoiyé dé eçé. DHRP hoódde, Democracy ne Lukhori Party. DHRP hoódde uggwá Rohingyar party bóle, honnúa hoó zani. Eçé uggwá, hoddin age uggwá Amerikattú uggwá pollong uggwá iye bicí ya, saringa pollong. Saringa pollong uggwá iye bicí sodor bodor goilló diya. Mohibulláre mara failó de. Allaye rahámot gorók, Mohibulláre mara failó de. Mohibulláre halar oicca re. Halar oicca hoilé bekkúnotte siná zaibó. Héçe pollong, e pollongor giya deikkóm mui, fothó deikkóm. DHRP hoódde uggwá Rohingya komiti bóle. Mui sinóm, bole tole homot diriwa, to no sinó fán gorá fore, añár uggwá ká sinnó sen hobó. Yar dhoilla, mani mui yó uggwá hóbor uggwá kuwalaite somot diri. To héçe halar oiccar fothó deikkóm. E dattoya tuáñra, halar oicca, Mohibullar kuni, dase Mohibullar beçi fuain loiyóre abbar wada goijjíl de, ibá yakkuar hoçé añzi giyé. Na? E halar oiccár foto deikkóm, party bar mazé. Híba yó cancel goijjé bóle, Allahumma amin. Cancel goijjé bóle en hoiyé. Miyau lage. Taiyor yó honó faida no de, óile hoóde taigoru nosoral. Ki hoóde? Rohingya hotar mazé hodún bor. Hoóde haiyanatun, háiyoré, haiyanatun hoóde sareya fal, sareya mar, taigoru hoóde nosoral. Toi íba taiyor yó faida ki ór, íbar zoriya honó kessú no ódde óile, mane, kiyá Rohingyare Bormar mazé recognize udda no goró de óile, mane ki Rohingyare Bormar mazé no udda goró de óile, íba Rohingyar fiçe óre óiye de honó part no. Giyói de, óiye de, giyói de hísabe beddúr céñçor de óindare giyói en hoódua, mane, hotá uggúa héndilla ariya. Eçe hóbor uggúa hoódde, DSRP. Hoódde híbar yó dase cancel goijjé Min Aung Hlaing e. Iín Reikapue dase zibá uggúa bút gorí fare de, híba héttor, ibá hé e giyat nai. Kobul gorí fare de hé giyat nai hoiyé. Toi, mane Julair 8 tarikká cancel gorí diyé. Rakhine Miyusa Party hoódde Daktor A Moingar party guhaiya, Bangladecór Bandorbonor foidaic, Bormát zai kura besito, koum bekkín lattát mazé tabbe, nabbe, tumbe boni giyói hísafe, hítar fise douroinna ki no accíl, fore íte parliamentary member ói giyói, ítar atta fatta beggún Bangladecór mazé. Te ei hísabor uore híte de asé, ítar ibá yó cancel goijjé en hoór. ANP party, ítar ibá né naki honnúa hoóide no fare, ANP party en hoilé mote tar ibár dóilla lage. Yar baade Sai Kaunsi ye korib 48 tuwa 56ta party cancel goijjé de eçe, aró bout furari neeli giyói, eçe bútore edunú neeli giyói, en hoto saat diriye. Taigoru nosoral, haiyanatun sareya fal hoódde, e sareya fal. Dec óiye, gilíyo táileyo honó ham no ódde óile, gilíyo honó ham nái. Giyói ebbe doindari giyói en hoóde de. Ar yar baade hoódde Sai Kaunsi, Pogolika bank, ziín niki besorkari bank ziín asé, iín beggúnore de asé control gorí félaiye de, háñtto añctho bankore zobdo gorí félaiye de, eçe bútore hítarar manúic buá gorá diye, nela gola agamotá bon, manúic uggúa ye dinor modé thiañ, íbattú hodún asé, antaze saiyóre, ek dine 10 miliyon, 10 lak thiañ dibo. Singse, 10 miliyon thiañ dibo, 10 miliyon óite 50 miliyon thiañ dibo, híbattú asé de hodún sai, antaze thiañ diya zaibo de, noóile nai. En hoór, íba yó control gorí félaiye, ítara en hoór deriya. Modi sorkar, Raciar Putin sorkar loiyóre milli, Racia giyé de eçe. Amerikar loiyóre India sorkar en gom, gom ónor baade yó Raciar loiyóre miltu giyé. Te Raciar loi mille, mille de eçe bout hotábattára soler tará. Ar duniya olaye íbare Modire message dedde ki, hóde Ukrainor mosola gán ekka hál gorí ai, faros né sa. Ukrainor mosola gán hál gorí ai, faros né sa. Kiyá? Beci dhoóñr ói giyói mamela. Íbar solat táibo de. Zimi zimi solat táibo de, íbar rukoni nai. Mane, íba óilde mosola endilla. Tóile ehóno beci bonduk wagaira marer de onora deikkó. Apke bondor bum wagaira furer, Rohingyar fiçore, Rohingya ziyót asé iyót, buzi dongottí Rohingya alok ói giyói de cóottí, hétti Mog ó giyói, Borma ó giyói. Ken? To zeçe Rohingya asé, eçe dalal asé, zeçe Mog asé, héçe dalal asé, Rohingya dalal, hínor zoriya ham tam ikká tikká ottura mura, koum dukkót kula hali. Te ehón Mondur mazé yó héilla go duar fura dibo, koum ín iyanttú nela felaibo, koum ín de asé lorat diyó nozargói, honó mikká kissú fani furi nozargói, toó noiyér, iyán to ode guri guri roiyé, Bangladecor ekku loi border bon ikká ikká zai no fare hísabe besara ókkol jan loiyóre kéla eri ottákar hoto manúic ói de zargói, Allah rahámot gorouk. To iyót zaiyóre Mog ó. To dekór, Laponsa hoódde, e Ponsa na Ponsar mazé de asé ki nam hoó, diyan zaga. Mog ókkole aijja bara, acikka bara, cueza eçe manúic óile aitó no de, ya kissú kissú zagar mazé manúic aitó de, kissú kissú zagattú ailé yó lorar. Te héçe Moge lorai diba de soilfat ziín asé beggín gañthir mazé loi giyói. Laponsar gañthir mazé loi giyói. Toi loi zaiyóre hítara eçe goudhon bani meçi gorí feçi gorí eçe raikké, maincé zodi soli fatalla gile, goru sóulo kédaiyóre loi giyói, hítara kintu goru sóulolla gile, tar loi loiyóre, wayar loi loiyóre marer. Endilla hóbor aiyér. Toi iín añárar nakamor, añára dase fissar motolob iriya. Baade no, dilor mazé etminan rakó. Entezaror fol miça. Zibá deri goríyore 6 mac fán gas lagai, 3 mac fán baade zodi atikká uggúa fol dóre, mari ma, kene tuá bani diba ne, ar gual gorí diba ne, thiañra uore tuli diba ne, bol, entezar goró. Entezar goró, tuñí entezaror mazé táko. Incáallah, ankarib. Tuáñr hal ankarib. Buri morok, saça barok hoódde, tuáñr hal ankarib, entezarot táko. Incáallah, beci deri nai. Allah toufik douk. Yíanolla prostut táko, redi táko, foicá hamaiyóre naloi táko. Hotónot tuáñttu hoikká hossá gorá foré, koumor uore gorá foré né naki bondukor uore gorá foré, haré diya foré, honnot diya foré, ki gorá foré, hono hísab nai. Redi táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.